Helo a croeso I lefel a Ffiseg e-sgol gyda fi Jedi Johnny a... Fi Viking Halves. A beth sydd gyda ni heddi, Viking? Wel, uned Mudiant Cylchol ni'n edrych yna heddi. Round a round a round I ni mynd. Ie. Ni'n siarad am Mudiant Cylchol. Pethau pwysig sydd eisiau wir gwybod I ateb y cwestiynau. Ie. Y theori pwysig. So gyda gyd, mae dyn ni'r radion hyn. Ie, beth sy'n bwysig iawn cyn dechrau ar yr uned yma yw bod chi'n ein siŵr bod cyfrifiannau chi ar y setting cywir, y setting radian yma. Chos os chi'n mynd i ateb cwestiynau am y setting ar degrees, bydd y rifau ar atebion yn hollol anghywir. So, mae'n bwysig iawn. Gwedwn ni bod rhywun yn cael trafferth newid o degrees mewn I radians ar calculator, no? Os unrhyw ffordd rownd hwnna trwy defnyddio rhyw fath o 2 pi thingen? Wel ie, chi'n gwybod bod 360 gradd yr un peth a 2 pi yn radians. Ie. So mae hwnna'n rhywbeth chi'n gallu defnyddio I helpu chi yn y sefyllfa yna. A mae'r diffiniad o radian yn dod lan yn aml fel rhywbeth maen nhw'n gofyn I chi ddysgu a rhywbeth mae rhaid chi gwybod ar gyfer cwestiwn 1 marc eitha hawdd yn yr aroliad. Oce, so gallech chi cael pause fan hyn a gwedwch beth yw'r diffiniad i'ch hunan a cerwch chi weld rhywun yn y tŷ a gwedwch wrthyn nhw beth yw diffiniad y radian. Ie. Oce. Mae radian yn mynd I ddod yn bwysig. Yn pwy rhan mae'r radian yn cael ei cyfrifo? Pam chi'n gweithio allan yr cyflymder onglaidd, so'r omega yn yr hafaliadau, so falle rhywbeth newydd chi heb dod ar draws o blaen, rhywbeth newydd I blwyddyn 13. Mae'n bwysig iawn fyna bod chi'n mesur mewn radians pob eiliad. Okay. So mae'n handi achos chi'n gwybod bod omega yw 2 pi dros t, falle bydd y pi na, 2 pi na, yn atgoffa chi, fi'n siarad am radians fan hyn, am eisiau hwnna'n calculator. Ie, yn gwybod. Fel chi'n gweld yr hafaliadau yma, mae pethau fel y tym mawr, y cyfnod, so'r time period, mae hwnna'n bwysig iawn I cofio, ta hwnna yw un cylched cyflawn. Okay. So fel oedd Jerry John i'n gweud fyna, mae hwnna'n golygu 2 pi yn yr orongl 2 pi gan bod e'n cylched cyflawn o un cylch. Ond o'n handi gwybod bod 180 yn pi a 90 yn pi by 2? Ydy, mae'n bwysig iawn I cofio hwnna. Mae'n helpu lot hefyd ar y cwrs mathemateg hefyd I cofio hwnna, y cwrs lefel A nhw. Okay, so mae'r hafaliadau hyn yn y taflen am yr hafaliadau I gyd, a mae'n jyst eisiau cofio ble maen nhw, falle ysgrifennu lawr, beth yw ystyr nhw, a bod nhw'n perthyn I mudiant cylchol. Ie, yn gwybod. So mae'n dda I gwybod fel I mynd symud o un i'r llall. So os chi gyda amlder yr amledd gyda chi fel I gwybod fel un dros hwnna, bydd hwnna'n rhoi'r cyfnod I chi. A wedyn gwybod os chi gyda'r cyfnod, ych chi angen gweithio mas y cyflymder onglaidd, wedyn byddech chi'n gwybod na gyd mae'n rhaid chi wneud yw rannu'r 2 pi gyda'r cyfnod a chi gyda'r cyflymder onglaidd. Gloia chi wneud hwnna mewn aroliad, y fwy o amser chi gyda. Yr un fi'n wastad yn credu sy'n bwysig yw'r V equals omega R. Chos mae'r V na fyna yw velocity ni'n Saesneg, a nawr yn Gymraeg hwnna yw... Wel, jyst cyflymder, ond cyflymder llinol, so linear velocity, mae hwnna jyst yn gwahanol i'r cyflymder onglaidd. So os bych chi wedyn, fel chi'n gweud, os chi'n gwybod yr hafaliad yw V equals omega R, chi'n gwybod wedyn, y gyd mae'n chi'n neud yw lliosi'r cyflymder onglaidd gyda'r radios y cylch, neu radios yr arc, neu bynnag peth crwn chi'n mynd rownd. Bych chi wedi gweithio mas wedyn beth yw'r cyflymder yna. Mae'n bwysig, ymysyn ni siarad I mudiant cylchol, I cofio, os oes unrhyw beth yn teithio mewn cylch, mae'r V na yn newid trwy'r amser, nag yw e? Although falle bod ei maint gwerthol yn aros yr un peth. Ie. Mae'n weird, Ydy. achos mae'n newid trwy'r amser, achos mae'n newid. Cyfeiriad. A cwestiwn arall gallen nhw falle gofyn, falle dod o blwyddyn 12 nôl mewn fan hyn, yw bod fi yn vector neu scalar, a pam falle mewn mudiant cylchol? Ie, mae'n wir. So fel chi'n gweld yn yr ail rhan o'r sleid yma, chi'n gweld fyna bod y bianedd gallu aros yn gyson, ond mae'r bianedd jyst yn rhoi rif I chi, fel ti'n gweud, jyst faint o bianedd chi gyda, beth yw'r speed chi gyda. Ond gan mae'r newid cyfeiriad trwy'r amser wrth ymwneud rownd mewn cylch, mae hwnna wedyn yn dangos I chi bydd yr cyflymder yn newid fyna. Okay. Beth arall byddai ti'n gweud sy'n bwysig I gofio am sy'n dod I mudiant cylchol?
Pam chi'n dod i'r cwestiynau mawr fel arfer, maen nhw'n sôn am cyflymiad mewn-gyrchol, so centripetal acceleration, a mae hwnna wedyn yn cysylltu eto a cyflymder onglaidd. Chi'n sgwari hwnna, lliosi fe gyda radios, a chi ti weithio mas beth yw'r cyflymiad mewn-gyrchol. Ti siarad am grym fyna, fi credu mae'n hollol bwysig cofio y ffaith os oes unrhyw beth mewn Mudiant cylchol, mae'r grym wastod tuag Tuag at at y canol. y canol. Ie, yn gwmws. Ie. So lot o cwestiynau maen nhw'n gofyn, bydde felly 3 marc, a bydde 2 marc yn gweithio mas beth yw'r grym, a bydde chi'n defnyddio'r hyfaliad F yn hafal I, falle MV sgwed dros R neu MR omega sgwed. A wedyn bydde nhw'n gofyn ar y diwedd, a cofiwch gweud pa cyfeiriad mae'r grym yn. So mae rhaid chi cofio ar y diwedd I gweud tuag at canol y cylch, a bydde chi'n cael marc hawdd fyna. So cofio bod e tuag at canol y cylch pob tro mae'r rhywbeth yn mynd rownd mewn cylch. Credu bod ni wedi cyfro tipyn bach o theori yna. Spot on. Ni syth mewn I cwestiwn arholiad fan hyn. Felly beth sydd gyda ni, mae person mewn rhyw fath o reid. A beth sy'n digwydd, mae fe'n cylch droi. So, beth ni'n gweld fyna yw fod y person hyn yn cael ei glido mewn ffordd, dyna? I ochr y peth hyn sydd yn cylch droi. Ty bach yn debyg, fi'n siŵr bod chi wedi gweld falle ffilms yma, neu ble mae astronauts yn cael eu treino, a maen nhw'n cael eu rhoi mewn rhyw fath o teclyn sydd yn mynd rownd a rownd a rownd. A wedyn, os maen nhw'n paso rhyw fath o grym, fi'n credu maen nhw'n fel 6G maen nhw'n galw fe, dy fe? Maen nhw'n paso mas. Maen nhw'n ffili copa dy mwy. Felly mae'r grym na yn y raids, mwyaf yw'r grym, mwyaf mae calon chi yn goffod gweithio I pwmpo gwad rownd. A os mae'r grym na'n mynd rhy fawr, mae'r calon ffili creu y grym sydd angen I cael y gwad I fynd i'r ymenydd, a fyna chi'n paso mas. Diddorol iawn. So mewn y fath hyn, fi siŵr mae'r cwestiwn yn mynd I gofyn rhywbeth I wneud â grym yn y pen draw. Chi di weld na, Fa'n o grym sydd yn mewn rhywbeth. Bant ni cael gweld, beth yw'r cwestiwn yn rhoi? Beth gyntaf gyda cwestiwn fel hyn, mae lot o wybodaeth ar y dechrau, lot o brawddegau, lot o ire, a mae digon rwydd felly colli mas ar y pethau sy'n bwysig. So fel chi'n weld, mae 3 rif wedi cael ei cuddio fan hyn, really, yn yr paragraff gyntaf, a dyna'r 3 rif mae rai chi cael ar gyfer ateb y cwestiynau gyntaf sydd ar y tudalen nesaf. So chi gyda radios fyna 2.8 metr, chi gyda mas o 6.2 kilogram, a wedyn chi gyda amledd o 36 ciltro pob munud. Nawr, os mae'n rhywbeth pob munud, I chi mynd I cadw fe'n pob munud, neu beth ti'n meddwl eisiau newid hwnna I uned arall? Na, bendant byddwn ni'n meddwl mwyn gwybod sawl cilchtro sydd yn digwydd mewn eiliad. A pa uned wedyn, os mae'n rhywbeth yn pob eiliad? Mae hwnna'n dod mewn â hertz mewn fe wedyn. Yn gwmws, So byddech chi eisiau newid hwnna yn syth fyna I 0.6 cilchtro pob eiliad, a wedyn defnyddio'r rif yna yn lle'r 36. Wel, bydd mwyn meddwl, os fi'n gwybod F mewn hertz, fi'n gwybod fod yna amser bydd T wedyn, mi'n gallu gweithio'r T ydw i. Yn gwybod sy'n defnyddio hyfaliad 1 dros F. Mae'r hyfaliad T yw 1 dros F, neu F yw 1 dros T, yn hyfaliad, mae lot o bobl yn anghofio, neu maen nhw'n meddwl mae'n rhywbeth mor syml, dyw e ddim yn effeithlon, ond mae'n bwysig iawn. Mae'n mynd mewn lot i'r uned yma. Na, fel ti'n gweld y cwestiwn gyntaf fan hyn, mae'n gweud diffiniwch y radian fan hyn. Gwmwys byddwn ni wedi gweud o'r slaid cyn, fa mor bwysig yw ei dysgu'r diffiniadau yma. Os chi'n dysgu, mae'n marcio mor hawdd I cael, a mae'n rhoi codi gradd chi'n hawdd mewn aroliad. So fan hyn, dyma'r diffiniad mewn geirau. So os chi'n dysgu hwnna, fel oedd Jerry John i'n gweud, chi'n mynd wedyn rown y tŷ, ffindwch rhywun sydd ddim yn gwybod I byd am ffiseg, a falle gweithio nhw, right, profwch fi gweld os fi'n gwybod y diffiniad yma, gair y mair. Mae hwnna'n un bwysig. Chi yn goffod rhoi gair y mair, neu fydden nhw yn cosbi chi. Cwbl o cwestiynau dyn ni fan hyn. So mae cyfrifo, ni'n mynd I gweithio mas, cyfnod, cylch droi, T. Hyfaliad, stopwch fan hyn, disgwlwch am yr hyfaliadau sydd am cylch droi, a gallwn ni gweud T yw, a byddwch chi'n gweud 1 dros F. So mae'n weddol rwydd I roi hwnna lawr. Ydy. Am 1 marc, a rhoi rhifau mewn. So be byddwch chi eisiau gwneud fan hyn, newch siŵr fel ni wedi gweud ar y tudalen cyn, bod chi wedi newid yr F I hertz neu I
faint weithiau pob eiliad yn lle faint weithiau mae'n cylchdroi pob munud. Chos bydd ateb chi fan hyn yn anghywir os chi heb gwneud hynna. Dyna pan mae'n 2 farc yn lle 1. Okay. A wedyn, mae dyn ni bianedd symud. So, yn y pen draw, bydd ni moyn gweithio mas fan hyn, yw fi, dy fe? Ie. So dim yr cyflymder onglaidd, omega, ond y fi chi eisiau gweithio mas. A maen nhw'n helpu chi fan hyn yn y cwestiwn, achos maen nhw'n gweud bianedd symud. Falle byddwch chi'n meddwl, oh my gosh, beth yw bianedd symud? Ond maen nhw yn rhoi y llythyren fi i chi. A dim ond un lle mae hwnna'n mynd lan o ran hafaliadau cylchdroi, dy fe? Ie, chi'n troi eto i'r llyfryn data, a chi'n gweld wedyn dyma'r hafaliad ar gyfer fi, sef v equals omega r. Ond chi heb weithio mas omega eto. So'r cam cyntaf i chi wneud yw defnyddio un o'r hafaliadau yma. Chi gyda f a chi gyda ty. So mae'n lan i chi pa un chi'n defnyddio. Y techneg fi'n meddwl amdano yw, os maen nhw'n gofyn i fi i gweithio mas fi wastad yn rhoi'r hafaliad byddwn ni cael roet ar y diwedd yn gyntaf. Ie. A wedyn fi'n gweithio nôl. Os fi'n gweld, mae rai fi defnyddio'r hafaliad hyn. A wedyn byddwn ni'n sgol, sa'n gwybod beth sydd ddim gyda. A wedyn byddwn ni'n sgol, pwy hafaliad sy'n galluogi fi gael hwnna? Ie, mae'n dda. Fi'n offi hwnna. So, ar ôl gweithio mas beth yw omega, fel ti'n gweud, yr hafaliad ti angen yw v equals omega r. Nawr ti gyda omega, ti ti roi mewn i'r hafaliad i gweithio mas, ti a 10.5 metr yr eiliad. So, falle beth byddwn ni wedi gwneud, byddwn ni wedi rhoi ysgrifennu lawr v yw omega r. Gynta. Sylweddoli wedyn bod dim omega gyda fe. Mynd nôl i'r llyfryn. A wedyn, mynd nôl i'r llyfryn, beth yw'r hafaliad am omega. A wedyn, byddwn ni wedi gweld, yn help ymyrllaeth, maen nhw yn arwain chi mewn papur arholiad, yn rhif 1 fyna, maen nhw wedi rhoi gweithio chi gweithio mas ty. Ie. So mae ty yn mynd i ddod yn ddefnyddiol nes mlaen yn y cwestiwn. A mae hwnna'n digwydd yn weddol rheolaidd yn ffiseg. Ydy, gyda ran 1 a ran 2, mae hwnna'n digwydd yn aml iawn. Beth sydd ddim yn un? 3 grim. Cwestiwn galed fan hyn. 3 is the magic number. Yn gwmws, So, 4 marc, chi'n gwybod mae'r cwestiwn wedi bod yn anodd, a chi'n gwybod mae cwpl o camau mynd i fod, dim just un hafaliad neu un cam ar gyfer y cwestiwn. A fel o Jerry John i'n gweud, mae 3 grim gyda chi yn y diagram. Chi gyda un yn mynd lan, un yn mynd lawr, a un yn mynd tuag at y canol. So, chi'n gwybod yn syth fan hyn, mae'n gweithio chi yn y cwestiwn sydd yn neis bod grim gwerth n. Fel ti'n gwybod yn syth bod un yn mynd lan a un yn mynd lawr a un ar y canol? Achos y cwestiwn. O'r cwestiwn, So, yn y llun yn y diagram. Achos yn y diagram oedd yn dongos... o'ch chi gyda'r f, n, a, wedyn o'ch chi gyda'r w hefyd yn mynd lawr. So, o'ch chi gyda'r 3 grim yn y diagram yna. So, mae hwnna'n bwysig gofio, mewn cwestiwn mor hir a hyn, falle byddwch chi'n mynd mewn un, meddwl, oh my gosh, ble mae'r 3 grim yn? A wedyn byddwch chi'n falle flico nôl am y diagram, a bydda hwnna'n stof yn helpu chi yn syth hwnna. Mae'r diagram yn lot o help fan hyn, mae'n pwynt dda. Achos heb y diagram, so chi'n siŵr falle pa cyfeiriad mae n, pa cyfeiriad mae f, pa cyfeiriad mae w. So mae'n dda iawn i cael y diagram, mynd nôl i edrych i gweld pa un sy'n mynd lan, pa un sy'n mynd lawr, a pa un sy'n mynd tuag at y canol. Fi cymryd werth cofio hefyd, am unrhyw beth ar ddeiar, bod y grymoedd sydd yn effeithio pethau, mae wastad grym lorweddol a mae grym vertigol. So, os i ni'n siarad am grymoedd, bydda hwnna yn grym vertigol, a wedyn bydda gyda ni grym fan hyn sydd yn grym lorweddol. Beth sy'n digwydd, oherwydd y doi hyn, mae'r un wastad yn creu grym cyd-effaith, nag yw e? Cyd-effaith, So beth byddai'n digwydd, os bydda 2 grym fyla gyda ni, beth byddai'n digwydd, bydda rhywbeth yn sythi off yn y cyfeiriad hyn mynd hyn. So fel chi wedi gwneud yn ôl yn blwyddyn 12, pan o'ch chi'n gwneud cinemateg, a hefyd pethau fel moments hefyd chi wedi hwnna. So os byddai'n gwneud y grym vertigol na'n llai, fi'n gwybod nawr beth byddai'n digwydd yw bydda rhywbeth nawr yn symud yn y cyfeiriad na. So cyfuniad o llorweddol a vertigol yn y bwys yn mynd i effeithio ar ble mae'r person yn y cwestiwn hyn yn symud. Beth sy'n bwysig yn y cwestiwn hyn yw bod y person ddim yn mynd lan, a mae ddim yn mynd lawr. So beth mae hwnna'n gweud wrthyn ni, a mae'r diagram yn helpu ni gwybod hyn, yw fod y grym lan, so'r f,
a'r grym lawr, yr w, gorfod bod yn... hafal i'w gilydd. So yn syth, chi'n gwybod mae'r pwysau, yr w, goffo bod yr un peth a'r grym ffrithiannol o grym o'r ffrithiant fyna sydd yn mynd i fyny. So pan mae'n gofyn i chi cyfrifo bod yff yn 650 a chi wedi sylweddoli o'r diagram bod yff a w yr un peth, chi'n gwybod yn syth, wel, beth yw'r ofaliad am w, pwysau pob tro, mas lliosi cryfder maes disgyrchiant, so MG. A mae'r grym sydd yn lorweddol. So yr yn y cwestiwn hyn, hwnna yw'r unig grym sy'n cael ei effeithio, fel mae'n gweud fan hyn, y grym mewn gyrchol. So yn yw'r unig grym sydd yn llorweddol, felly dyma'r grym mewn gyrchol yn y cwestiwn hyn. Mewn gyrchol, teg at y canol? Canol y cylch, so yn syth chi'n gwybod wedyn, sdim eisiau pan chi'n cyfrifo yr yn, sdim eisiau chi poeni am yr yff a'r w, achos chi dim ond yn edrych ar beth sy'n digwydd tuag at y canol. A bang, ni syth mewn gyda'r FMV squared over R wedyn, yn gynnau? A chi wedi gweithio mas yr V o'r tudalen cyn, so fel oedd Jerry John i'n gweud, lot o amser mae'r cwestiwn yn dilyn mlaen i'r cam yn ysa. Chi wedi gweithio mas y V yn rhan B, nawr chi'n defnyddio ateb chi ar gyfer rhan C. A cofiwch sgwari fe, bydwch gadael e jyst fel 10.5, ond mae'n rhaid chi'ch sgwari fe. A chi'n cael ateb o 2607, sydd yn agos iawn i 2600, so chi'n gwybod yn yr aroliad bod chi wedi cael ateb sydd yn gywir. Werth gyda'r cwestiwn hyn, bod chi'n ymarfer hwnna ar y cyrfiannell, achos mae rhoi 10.5 wedi sgwari ar y top fyna, gallu bod yn bach o ffidl. A wedyn, chi wedi cael hwnna, fel ni wedi dweud yn barod, ar gyfer gweithio mas yff, gan bod chi'n gwybod bod person ddim yn symud i fyny, neu ddim yn symud i lawr, mae rai bod yr yff yn hafal i'r pwysau, felly chi jyst yn neud yff yn hafal i MG, a wedyn y mas o'r tudalen gyntaf eto 66.2 kg, chi'n llosio hwnna 9.81, fel chi'n gwybod ebyn nawr yw'r rhif cywir am G, a wedyn chi'n cael ateb o 649.4, eto sy'n agos iawn i 650, so chi'n gwybod erbyn y rannu o'r cwestiwn bod chi wedi cael y ddwy ateb yn gywir. Bydde fe'n bosib, jyst i meddwl fan hyn, bydde fe'n bosib os bydde rhywun yn mynd round a round yn un o'r things bach hyn, right? Maen nhw'n aros yn y canol. Os bydde fe yn mynd mwy araf, arafu, yn y pen draw, mae sydd o meddwl ffiseg fi yn gweud bod y person na'n actually mynd i cwmpo. Mae'n dechrau slipo lawr, ydy? So, ben ni'n gweld hwnna yn y ran cwestiwn ran da. O, na! Mae rhyw ran falle li byddai dy llawr codi nôl lan. Fel ti'n gwybod ar diwedd y reids yma, pan mae'n dod i diwedd, mae'n arafu, mae'r llawr yn dod nôl lan, am bych chi yn glanio'n saff nôl ar y llawr. So, ti'n iawn, wrth chi arafu fyna, a bych chi'n cyrraedd pwynt le bydd angen i chi gael y llawr nôl yn ei le. Dife achos bod dim o grym... Yn cadw chi i'r wal. Achos bod ti'n arafu, mae'r fi yn mynd yn llai, felly mae'r F yn mynd i fynd yn... Llai wedyn. Yng Nghymru. Achos gallai hwnna digwydd ar i'r ddeiar, gallai fe? Gallai fe, os bydd ddeiar yn troi i'r arafach. Os mae'r ddeiar yn mynd mwy trwm, gallai fe arafu, a byddwn ni'n cwmpo mewn i'r hael. Beth yw'n rhaid chi poeni wedyn am aroliadau chi? Ni siarad jyst nawr beth mae'r grym tuag at y canol, sef y grym... Mewn-gyrchol. Mae hwnna'n dibynnu lot ar pa mor gloi ti yn mynd. So, obviously, os mae fe'n mynd mwy araf, bydd F yn mynd llai, yn y pen draw, ti'n mynd i gwmpo. Ond, mae rhywbeth arall yn effeithio ti fan hyn, achos ti'n stuck yn erbyn y wal. Ti'n sound yn erbyn y wal. Mi'n stico velcro arno, achos a'i mynd i gwmpo gwbl. Ti'n stuck yn beth? Mae hwn wneud rhywbeth a ffrithiant nawr, yn gysau. Ydy, so ni, hyfaliad newydd fan hyn, hyfaliad fel chi heb gweld o blaen gyda cysonyn ffrithiant mewn yn rhan o fel, yn lliosi gyda'r grym N, so'r grym sy'n tuag at y canol, y grym mewn gyrchol yna. Nawr, gyda hwn, maen nhw'n rhoi gweithio chi beth yw es, mae'n gweithio chi'r ofaliad, a mae'n gofyn i chi wedyn dangos nad yw'r unigolyn yn llithro i lawr y wal os yw y miw, y cysonyn ffrithiant yma, yn fwy na tua 10.25. Right, byddwn ni'n cael panics fan hyn mewn aroliad. Right, pam? Achos fi byth wedi gweld miw N yn fywyd e. Mae hwnna'n sgwr fel rhyw fath o hafaliad,
a byddwn ni'n meddwl, sa'n ni'n gweld arfaliad yn y blaen. Na, yn gwmws. Ond mae hawl yn nhw'n neud hyn, yn gysau? Os, yn enwedig yn blwyddyn 13, maen nhw'n mynd i taflu mewn falle pethau chi falle heb gweld o'r blaen, a fel ti'n gweud, mae rai pobl gallu panico, ond y gyd mae rai chi'n meddwl fan hyn, os chi'n darllen y cwestiwn yn ofalus, chi'n gwybod beth yw N o'r tudalen cyn, a chi'n gwybod yn syth wedyn, chi jyst yn lliosi N gyda dim pwynt 2.5, a beth chi'n gweld wedyn, mae'r rifnau yn cyfateb gyda y grym pwysau, so'r 650, so'r grym ffrithiant o'ch chi gyda o'r cwestiwn cyn. So, eto, mae'n rhywbeth sydd ddim yn neis i weld mewn aroliad, le chi'n cael cwestiwn hafaliad chi ddim wedi weld o blaen, ond triwch e. Be maen nhw'n neud mewn ffordd yw profi, oeddi ti yn ffisegwr neu bido, neu gyda? Gwmws. Achos bydde ffisegwr yn disgwyl ar miw N a jyst gweud, wel, miw yw na, wedi llosi gyda N. A na gyd sy'n eisiau gwybod fan hyn, a llosi doi rif, i profi rhywbeth, mae doi marc. Da'n gwmws. A chi'n cael ateb o 650, a chi'n gwybod o'r tudalen cyn, taw dyna'r ateb o chi gyda ar gyfer y pwysau a'r grym ffrithiannol. Felly, mae hwnna'n dangos i chi eto, os mae'r ddau grym yn hafal, nid yw'r person mynd i llithro lawr. Os eisiau'r brawddeg ôl yna sy'n gweud, felly, os mae'r grym ffrithiannol yn hafal i'r grym pwysau, ni fydd yn llithro, oherwydd... Yn gwmws. So chi wedi'r maths i dangos hynny, a wedyn chi'n os mae'n gweud dangoswch neu profwch fyna, nad yw'r unig o'r yn llithro, chi'n dangos bod chi'n deall. Chi wedi gwneud y maths, a chi'n deall be mae'r 650 neu'n sefyll am. Dim jyst bod chi wedi weithio mas beth yw miw N, a wedyn chi'n symud ymlaen i'r cwestiwn nesaf. So, yn y rhan nesaf, mae'n cymryd y concept na ty bach, ydw e? Ydy, mae'n gofyn i chi newid y fformula rownd ychydig. So, mae'n gweithio chi wedyn bod disgybl yn dweud y bydd angen codi'r llawr, so mae'n codi'r llawr wrth i'r cylinder rafu, fel Jerry John i'n gweud cyn. Os mae'n slow o lawr, os mae'n arafu, mae angen codi'r llawr, achos gallai'r person llithro a cwympo lawr. A wedyn mwyn cynnal yr unigolyn pan fydd y cyflymder onglaidd yn mynd yn llai na gwerth penodol. So mae'n gweithio chi nawr, chi'n mynd i gweithio allan beth yw'r cyflymder onglaidd. Nawr chi heb wneud lot gyda hwnna ers dechrau'r cwestiwn. So chi'n mynd i goffo wneud falle 2 hafaliad fan hyn mwyn cyrraedd o ran le chi wedi gweithio mas y cyflymder onglaidd. Felly mae'n wrth fan hyn bod chi'n gwneud pause a meddwl chi'n rhaid pwy hafaliadau i fi mynd i gallu defnyddio i ateb y cwestiwn hyn. OK, so triwch na. A ni nôl. So chi gyda lot o pethau chi wedi weithio mas yn barod, chi wedi weithio mas grymoedd gwahanol, chi wedi weithio mas ty, chi wedi weithio mas bianedd hefyd. So chi wedi weithio mas lot o pethau gwahanol. Mae'n gweithio chi yn y cwestiwn hyn i cyfiawnhewch hyn a darganfyddwch y cyflymder onglaeth hwn os yw gwerth miw nawr yn 0.45 yn lle 0.25. So mae'n gweithio chi nawr bod yr ateb, bod yr miw yma chi wedi weithio mas yn wahanol. So'r peth cyntaf eich chi'n neud yw chi goffo meddwl, beth sy'n digwydd fan hyn. Gan nad yw'r person yn symud i fyny neu lawr, mae rhaid fod yn hafal i 650 newton. So chi'n gwybod yn syth, fel ni wedi sôn yn barod yn gynharach, mae rhaid bod yr grym F yma, grym ffrithiannol, yn hafal i'r pwysau, mwyn bod y person ddim yn symud lan neu lawr. A wedyn os chi'n newid y fformula chi wedi gwneud ar dechrau ran 1, rownd, chi wedi gweithio mas wedyn bod y grym mewn-gyrchol tuag at canol y cylch yn hafal i'r grym ffrithiannol ar ni gyda miw. Mae'r N equals F o fy miw sydd wedi mynd hyn. Mae hwnna'n dod o'r rhan cyntaf, ydw e? Ydy, na'r hafaliad maen nhw wedi rhoi i ti. Na beth ti wedi cael. Although maen nhw ddim wedi rhoi N, F equals rhywbeth, mae'n gofyn bod chi gallu sort of gweld, fi wedi llosi miw gyda N i cael y rhif N. So, fel ti'n gweud, mae ddim yn hollol glir, ond mae wedi rhoi mewn brawddeg yn gweithio chi dyna fy'r hafaliad. So, chi cyfrifo fan hyn beth bydde'r grym mewn-gyrchol newydd o 1444 newton. Ond eto, chi heb ateb y cwestiwn eto. Chi dal angen cyfrifo'r cyflymder onglaidd. So, chi angen meddwl am hafaliad gyda grym a cyflymder onglaidd yna fe. So, beth chi gyda fan hyn yw'r hafaliad am grym mewn-gyrchol. Mae rhaid chi gael y mas, mae rhaid chi gael yr cyflymder onglaidd i sgwari, a wedyn mae rhaid chi llosi ar radios. So, yn syth fan hyn, chi wedi gweld cysylltiad rhwng grym mewn-gyrchol a'r cyflymder onglaidd. So, chi newid y fformula rownd i gael cyflymder onglaidd yn hafal i'r ail isradd o'r grym mewn-gyrchol, ronni gyda MR. Maths yw na wedyn. Just maths yw na wedyn, cyfiannau. Y ffiseg mwyaf yna yw ystyried yr hafaliad i gweithio mas y grym, dy fe? Ie, ei gweld y cysylltiad fyna.
rhwng y ddau peth yna i gweithio mas 1444. Mae'r afaliad arall yn cael ei roi yn yr llyfryn data, felly does dim angen i chi wneud lot gyda hwnna. Cwbl o cwestiynau bach byddwn ni'n weddol rhwydd, os chi'n gwybod eich gwaith diffiniadau, a chi'n gwybod pwy o hafaliadau i ddewis am y mudiant cylchol yma, dyle fod rhain weddol rhwydd. So, ni'n sgwrdd un cyntaf? Ie, fan hyn, chi jyst yn gwneud siŵr bod chi'n gweud bod grym cydeffedd mudiant cylchol yw grym mewngarchol, a bod chi'n gweud hefyd pa cyfeiriad mae'r grym neu'n mynd, so wastod tuag at canol y cylch. A wedyn rhan B? Rhan B fan hyn, chi angen gweithio mas beth yw bianedd y sffer, so chi yn gyntaf angen gweithio mas beth yw Uwch. Wel, byddwn ni falle wedi disgrifennu lawr hwnna. O dan e, fe? Ie, falle. Yr afaliad yn gyntaf gyd. Ie. A byddwch chi'n gwybod bod 10 cylchdro mewn 15 eiliad. So 10 grain 15 yw 10.67 Hz. Chi wedyn yn rhoi hwnna mewn i'r hafaliad ar gyfer omega i gweithio mas beth yw omega, achos chi angen hwnna ar gyfer gweithio mas beth yw fi, y bianedd. So fyna jyst un cam ar ôl y llall, jyst i gael y marciau fyna. Mae hynna'n mynd gyda'i gilydd yn aml iawn. Fi yw omega R, a bydde ni wedi gorfod gweithio mas omega cam cyn. Ie. A fel ambell waith maen nhw'n rhoi ty mawr i ti a gwybod y cyfnod. Ti'n neud cyfnod wedyn 2 pi dros ty, cael omega a off chi eto. A wedyn grym straight mewn gyda Yr un hafaliad o blaen, chi'n newid gweithio mas fi, cam cyn, chi'n rhoi hwnna mewn i'r hafaliad hyn i gweithio mas F, a chi'n gael ateb fyna o 10.42. So fyna maths digon syml. Beth sy'n digwydd fan hyn de? Right, gyda'r cwestiwn hyn, chi'n cael ei mlaen gyda'r sffer, ond nawr mae'r sffer ar cordyn yn cael ei symud rownd, cael ei swingo rownd mewn cylch vertigol. So dim yn llawrweddol, mae'n cael ei taflu rownd yn vertigol, rownd a rownd a rownd a rownd. So chi gyda cwpl o rifau fan hyn, chi gyda'r bianedd reit ar y top i fod yn 3.35 metr reiliad. Chi gyda cwpl o uchderau gwahanol fan hyn, o'r llawr i'r canol y cylch yn 1.2 metr, a wedyn o canol y cylch i top y cylch yn 10.8 metr. Mae'n gofyn i chi wedyn cyfrifo y tyniant o'r tensiwn yn y llinyn ar top y cylch. So ar y top... Pan bydde fe'n wahanol ar y top y gwylod? Wel, ar y top, chi gyda'r tensiwn yn y llinyn, a chi hefyd gyda'r grym o'r pwysau sffyr yn cael ei tynnu lawr tuag at y ddeiar. So chi ddau grym gwahanol fyna. So mae fwy o grym ar y top na ar y gwylod, achos bod e mwy uchel lan o y ddeiar. Y ddeiar, yn gwmws, ie. So dyna'r cam gyntaf yn y cwestiwn hyn. Ar top y cylch mae'r grym mewngarchol yn hafel i'r tensiwn wedi adio gyda'r pwysau. So dim just y tensiwn sy'n y llinyn. Mae rai chi cofio hefyd, gan bod mas gyda'r sffer, mae rai bod rhyw fath o pwysau gyda fe hefyd ar y pwynt yna. A fel chi'n gweld, beth chi angen gweithio mas yw'r tyniad neu'r tensiwn. Felly chi angen newid y fformula rownd i cael tensiwn yn hafel i'r grym mewngarchol minus y pwysau. Ydy'r hafaliad na yn rhywbeth sy'n cael ei roi, neu rhywbeth bod ti'n goffod deall? Na, rhywbeth eto, y dealltwriaeth o ffiseg chi, sylweddoli, ar top yr cylch fan hyn, mae rai chi cofio bod pwysau yn cael ei tynnu lawr tuag at y ddeiar, tuag at canol y cylch yn y cwestiwn hyn, gan bod chi ar y brig. A hefyd tyniant, gan bod ar llinyn, chi gyda grym hefyd o tyniant ar y llinyn. Chi wedi weithio mas y grym mewngarchol, os chi'n wyndro'n le chi wedi cael y 10.42 yna ar y tudalen cyn. So ti'n dilyn mlaen o cam nesaf, chi'n defnyddio ateb chi o ran B. A wedyn chi angen gwneud y pwysau, so chi'n gwneud MG, so 3 deg 10 minus 3 llosir y 9.81, a chi'n gael wedyn ta'r tensiwn yn y llinyn yw 10.13 Newton. Na mae ran eich un yn gofyn i chi cyfrifo fianedd y sffer pan mae'n cyrraedd gwaelod y cylch. So nawr chi'n symud y cwestiwn o fod ar brig y cylch i gwaelod y cylch. So dyw'r bianedd y peth hyn ddim yn hafal yr holl ffordd rownd? Na, gan bod chi gyda'r grymoedd yn ymddwyn yn wahanol. So ar y gwylod, byddai'r grym pwysau yn tynnu lawr, sy'n wahanol i pan mae ar y top, mae'n gweithio gyda'r tensiwn, byddai'n gweithio yn erbyn y tensiwn pan mae fe ar y gwylod. So mae'r bianedd mynd i newid. Be chi angen neud fan hyn yw, o edrych ar cwestiwn fel hyn, fi'n syth yn meddwl am, pan chi'n gweld rhywbeth uwch ben lefel y ddeiar, am egni. So nôl yn blwyddyn 10 gyda cysyniadau egni, fi'n meddwl am
egni potential disgyrchiant, gabre uwch ben lefel y ddeiar, a fi hefyd yn gwybod bod e'n symud gyda rhyw fath o bianedd. So fi'n gwybod hefyd, mae rai bod e gyda egni kinetig. So ar y brig, bydde fe gyda egni kinetig a egni potential disgyrchiant. Ar y gwylod y cylch, bydde fe dim ond gyda egni kinetig. Mae fath o cwestiynau hyn yn dod i feddwl fi, pethau sy'n mynd trial wneud loop the loop questions hyn. Ble, os i ti'n rhoi digon o egni rhywbeth falle i fi mewn i'r loop, odw e'n mynd i cyrraedd... A dwi'n all round, cyrraedd y top? Yn gwmwys. So, o wneud cwestiynau fel chi wedi gwneud nôl yn blwyddyn 12, felly chi wedi gweld y syniadau hyn o blaen, a chi wedi gweld chi'n defnyddio theori o gwaith blwyddyn diwetha. So, pidwch bod yn surprised felly o gweld chi angen defnyddio syniadau egni ar gyfer cwestiwn yn Mudiant Cylchol. Bydde ddim yn gweithio chi wneud hynny, mae'n rhaid chi gweld hwnna dros eich hunan, sydd yn cam eitha anodd. Be mae hwn cwestiwn yn dda iawn yn wneud, yw mae'n gwahaniaethu rent Mudiant cylchdroi sydd dim ond yn lorweddol, byddwn ni'n gweud, i gymharu gyda rhywbeth sydd yn vertigol ar y ddeiar. So chi gyda pwysau yn rhan o extra. So yn y cwestiwn cyn, pan byddai jyst yn mynd rownd ar y rhaid fel hyn, o chi dim rydyn becso lot am y pwysau. Dim ond nawr chi wedi cyrraedd y cwestiwn yn vertigol, chi hefyd gyda grym disgyrchiant yn tynnu lawr. So yna chi weithio bas cyfanswm yr egni ar y top, mae rai bod yn anhafol i'r cyfanswm yr egni ar y gwylod oherwydd cadwraeth egni. So chi wedyn yn gwybod, arfaliad am kinetig yw hanner mas Llos i, bianed i sgwari, newid yr arfaliad rownd i gweithio mas fi, a bych chi'n gael 6.53, so 3 marc fyna'n cael ei roi. Falle mae rai o chi wedi trial gweithio allan yr ateb yn defnyddio kinemateg, so dyma dratistiad arall. Eto, mae'n gweithio. So fe chi'n gwybod, does dim reswm bod chi ddim yn defnyddio fe, ond mynd dibynnu fel mae menydd chi'n gweithio mewn aroliad, ydych chi'n mynd ar ôl falle gweld y cwestiwn un a meddwl am kinemateg, neu ydych chi'n gweld y cwestiwn un a meddwl am egni. Mae'n hollol lan i chi, a mae fel mae y menydd chi'n gweithio. So mi'n ffordd yn well na llall yn y cwestiwn un, really. Just yn bersonol, byddai ni wedi gwneud y ffordd egni. Bydd yn dod o ti? Egni o'n i gyd i fi, byddai ni'n meddwl. Mae demo gyda ni fan hyn am y cwestiwn hyn, yn gwrs e? Os fydd ofnus i'w ar beth sy'n mynd i digwydd. So, os i fi yn creu y cwestiwn, so going around. Beth i fi wneud yw... Na ren, fi'n wir gallu twmlo gwaniaeth ar top ar gwylod. Yn top ar gwylod fan hyn. Triwch hwn, gytres chi moyn. Os mae'n lle saff. Os mae'n lle saff. A wedig, amser fi'n neud e mwy cloi, fi'n credu mae'n dod yn mwy amlwg. Na ren, be mae'r cwestiwn yn gweud yw mwyn yn mynd i torri. Mae'n mwy debygol o torri yn un neu top neu'r gwylod. A nawr mae'r cwestiwn yn gyd y biti, neu gyfa? So ar y cwestiwn hyn, mae'n gweithio chi, bydd y sfer yn dod yn torri'n rhydd ar top y cylch, a bydd yn cyrraedd y ddeiar ar bellter llorweddol tua 2 metr o ddi wrth pwynt lle cafodd ei ryddhau. So be chi goffyn hyn yn y cwestiwn hyn yw yn chwilio i gweld ydy'r honiad yma yn gywir, ydy beth maen nhw'n gweud yn gywir fan hyn. Os mae rhywun yn mynd i torri, yn y cwestiwn cyn, o'n i'n gweud, i ti, o'n i'n gweud, cwestiwn egni yw hwn. Wel, mewn ffordd, egni sy'n domineiddio y cwestiwn hyn. Neu gyfe, achos pam mae rhywbeth yn mynd i torri, achos mae falle fwy o egni yn un rhan o'r llall, mae hwnna'n mynd i achosi... gormod o syniad felly ar y string, a mae'r tensiwn yn torri. A wedyn wrth chi edrych ar y cwestiwn hyn, mae'n atgoffa fi bach o cwestiynau kinematig gyda pan mae rhywbeth yn cael ei fel taflegrau neu rhywbeth yn cael ei seithi allan a rhywbeth yn cael ei push off bwrdd neu rhywbeth fel yna, byddech chi'n cael rhywbeth yn torri ac yn cwmpo i'r ddeiar. So, fel i'n neud o blaen, byddwn ni'n meddwl fwy tuag at cwestiwn fel hyn sy'n debyg iawn i beth o'ch chi'n cael nôl yn uned kinemateg nôl yn blwyddyn 12. So, fel gyda uned kinemateg, byddwn ni'n rhoi lawr unrhyw beth fi'n gwybod cyn dechrau. A'n vertigol, byddwn ni'n gwybod fan hyn yn syth bod ni gyda dim bianedd o gwbl yn vertigol. Nawr fel fi'n gwybod hynny, achos yn y diagram mae'n gweithio chi bod 3.35 metr yr eiliad yn mynd yn llorweddol. Ar y brig, nid oes unrhyw bianedd vertigol gan yr sfer, felly mae rai bod yna'n 0. Nawr y fi yw beth chi eisiau gweithio mas, felly
ni ddim gyda unrhyw beth yna eto, a hefyd ni angen gweithio mas beth yw'r ty. Okay, so mae dau peth fan hyn ni ddim yn gwybod. Ni'n gwybod y cyflymiad oherwydd ar y ddeiar, mae wastad bod 9.81, a hefyd, os chi'n edrych nôl ar y llun y diagram o'r cylch, byddech chi'n sylweddoli bod y sffer pan mae ar y top 2 metr o'r ddeiar. Mae hwnna'n bwysig, ydw e? Ie, cofiwch nawr, mae hwnna ddim yn meddwl, oedd y cylch dim ond gyda fel 0.8 oedd y radius, ond mae rhaid chi'n mynd o'r top y cylch i cyrraedd y ddeiar, dim i gwylod y cylch. So mae rhaid chi cofio adio 0.8 gyda 1.2 sy'n rhoi 2 metr i chi yn vertigos. So chi 3 peth, gwmwys fel yn blwyddyn 12, yna sy'n chi 3 peth, chi angen dewis yr yfaliad iawn i cyfrifo fan hyn, yr amser. Nawr, reswm chi eisiau gweithio mas yr amser, ydy'r amser llorweddol a vertigol mynd i bod yr un peth? Ydy'n cymryd yr un amser i cyrraedd y llawr o'r pwynt vertigol a hefyd llorweddol? Sym syniad i fe. Wel, bydde fe yn hafal. So bydde ty, os chi'n gweithio mas y ty ar gyfer y holl daith yn vertigol, mae rai bod yr amser mewn cymryd i cyrraedd y llawr yn llorweddol. So beth ti'n gweud, os i fi'n gadael rhywbeth i cwmpo, yr amser bydde fyna lai fynd o fyna i y llawr, yr un faint amser bydde fe'n ala yn yr air, os bydde ti'n mynd gros fel la. So ti'n gwybod wedyn, yr un amser bydde fe. So chi ddefnyddio'r tyne ar gyfer gweithio mas beth yw e'n llorweddol, achos chi angen gweithio mas yr pellter llorweddol. So eto, chi newid y fformula rown, gwmwys fel byddech chi wedi gwneud nôl yn blwyddyn 12 i gweithio mas ty. Mae'r UT rhan o'r hyfaliad yn mynd, achos mae'r U yn 0. A wedyn chi'n newid y fformula rown, chi'n rhoi rifau chi mewn, a chi'n cael ty i fod yn 0.64 eiliad. So dyna'r amser mae'n cymryd i cyrraedd llawr. O'r pwynt yna ymlaen wedyn, chi'n gwybod mae'r pellter llorweddol mynd i fod yn hafal i'r biannau llorweddol lliosi gyda'r amser. A wedyn chi jyst yn gwneud 3.35, so dyna'r biannau llorweddol. Lliosi gyda 0.64 a chi'n cael 2.14 metr. Nawr, chi'n cael ateb fel la, mae'n sŵn o'n hollol rondom, o chi'n mynd nôl i'r cwestiwn i gweld beth o'ch chi fod honni os mae'n gywir yn anghywir, a'r ateb oedd 2 metr. So ydy hwnna'n agos i 2.14? Ydy, byddwn ni'n gweud. So chi'n gwybod wedyn bod chi wedi cael y cwestiwn yn gywir a bod chi wedi cael 4 marc yn y bag fyna. God, fi'n credu bod ni wedi cyfro rhan fwyaf pethau o ran mudiant cylchol. Ie, fi'n credu bod ni wedi. So fi'n gweithio bod chi yn nid yn dda yn y cwestiwn yma yn yr aroliad yn y haf. Prif pethau i gofio yw fod unrhyw beth sy'n mynd mewn cylch bod y grym yn mynd tuag at y canol. A'r hafaliadau, mae'r omega'n bwysig. Ydy, bwysig iawn, ie. Achos mae omega jyst yn siarad am pethau sydd mynd mewn cylch. A cofio omega yw 2πf. F yw 1 dros ty. A mae'r V yw omega'r R. Os ni'n cofio'r rhafaliadau yna, maen nhw'n mynd gelo gyda'i gilydd. A gryfa chi'n gwybod nhw, y gloiach chi chi'n neud nhw'n aroliad, fe bod chi'n safio amser wedyn ar gyfer cwestiwn fel y cwestiwn 4 marcyn, sy'n mynd i bod yn fwy anodd i falle gweithio trwyddo.